Altesse, demi-mondaine en France et presque impératrice, en Russie, où l'amour acquis d'un fils du tsar la fait grande duchesse et fille de César, l'autre année à Florence et cette année à Nice. Elle passe l'hiver. Désœuvrement, caprice, par ennui du sterlet royal et du caviar, délaissons le pays où fleurit le boyard, pour la ville des Grecs et des mères d'actrices. Là, dans un rocking chair, le long de la journée, assise et regardant la Méditerranée, elle songe, indolente, au quai de la Neva. Mais, chaste courtisane et pensive et taillir, fidèle au prince aimé, qui vers lui l'éleva, elle rêve au palais Ivanov et soupire. Raffiné. Un beau soir, à Luchon, la grande tragédienne eut ce caprice étrange et digne assurément d'une reine. D'offrir à quelque obscur amant de la rue une fête adorable et païenne. Je veux qu'un homme, un rustre, à jamais se souvienne de l'odeur de ma peau, de mon enlacement, et garde de ma chair un éternel tourment. Comme un mortel, aimé jadis d'une olympienne, dit-elle, et de sa main savante et raffinée, la séance d'amour fut bientôt combinée. Un guide, un Toulousain au front stupide et doux, sous d'épais cheveux bruns, de noir devenu roux, au grand soleil, l'avait conduite l'avant-veille au Crabioul. Un picotin, une merveille. Et la dame, au-dessus du gouffre en entonnoir, où le torrent d'enfer mugit, blanche fournaise, d'écume, avait dans l'air, odorant de mélèze et de pain, remarqué cette brute à l'œil noir. Le guide au rendez-vous fut amené le soir. Sous une lampe astrale à la clarté de braise, dans un boudoir obscur, la dame en japonaise, les minuit attendait. Dans l'ombre, un encensoir exhalait ses pieds se fumer en spirale, et la dame entrevue à travers la vapeur, comme une vierge au fond de quelque cathédrale, apparut au bourg si svelte et si spectrale, sous son rouge et son blanc, que, béant de stupeur, le rustre, dès le seuil, à l'entrée, d'un râle, et devant tant d'après parti. Il avait peur. Ménage. La maison est charmante, à 2 pas de la plage. Et la femme encore belle et l'homme à cheveux gris, dans le jardin planté d'ifs et de tamaris. Ils font 6 mois par an paisible et bon ménage. Sans enfants, occupés de leurs 2 chiens chéris, Boab Dili Mirza, loin du vin commérage, de la petite ville. En couple heureux et sage, ils vivent là dans l'ombre, les yeux attendris. Et cependant, la femme à l'humble et sobre mise, à la police inscrite et jadis compromise, dans le vol des saphirs de beaux bijoutiers, puis fille ou chabanet, habille toutes les hontes. Et l'homme à cheveux gris, à Monaco croupier, prêté au décavé en détroussant les pontes.